مرحبا يا أصدقاء. فيديو اليوم هو أصوات فرقة سانريو. تحذير مسبق: قد تكون بعض كلماتهم تسبب لك الجلطة بسبب كثرة الغباء. سأعطيكم مثالا، اسمعوا ما تقوله فلورين. العشب والزهور في الأسفل، السماء والغيوم في الأعلى. تم تحذيرك يا عزيزي. ولان لنبدأ. Friendship is a magic string that binds us together. الصداقة رابطة سحرية تربطنا ببعضنا البعض. You can never have too many friends. أحب دوما تكوين الصداقات. I got this. It's not so hard as baking cookies. يمكنني فعل هذا. الأمر سهل كخبز الكعك. Doctor will be proud of me if he knows I made new friends. سيكون الطبيب فخورا بي عندما يعلم أني كونت صداقات جديدة. What does an apple pie taste like? ما هو طعم فطيرة التفاح يا ترى؟ I wonder how many apples tall I am. أتساءل كم تفاحة سأجمع اليوم. Are you ready for a super cute adventure? هل تريد الذهاب في مغامرة معي؟ Every day can be a happy adventure when you're with friends. كل يوم هو مغامرة سعيدة عندما أكون مع الأصدقاء. A cute bow will look good on you. ربطة الشعر هذه ستبدو جميلة جدا عليك. Does my bow look familiar to you? هل تبدو ربطة الشعر خاصتي مألوفة لك؟ Looks like everyone here is enjoying their time. That's great. يبدو أن الجميع هنا سيستمتعون بوقتهم. هذا جيد. It's such a nice day for a picnic with friends. إنه يوم جميل للنزهة مع الأصدقاء. I'm always here for you. It's what a friend does. أنا دائما هنا من أجلك. هذا ما يفعله الأصدقاء. Friendship is the cutest thing ever. الصداقة هي أجمل شيء على الإطلاق. Pretty kitty, happy kitty, a cute friend of mine. أنا كيتي من أفضل الأصدقاء. Guess what's in my bag? A homemade apple pie from my friend. كم من ما بداخل الحقيبة؟ فطيرة تفاح من صنع صديقتي. Even though I can't eat food, I think they're great ideas. رغم أنه لا يمكنني تناول الأطعمة، أعلم أن هذه الفطيرة لذيذة للغاية. Hello, friends. مرحبا أصدقائي. Would you like a slice of my apple pie? هل تريد قطعة من فطيرة التفاح الخاصة بي؟ Kitty's here. كيتي ستساعدك. Presto. بريستو. See you soon. أراك قريبا. A sweet adventure starts here. لنبدأ مغامرة لطيفة معا. Cinnamon is no ordinary pup. سينامون ليس جرون عاديا. It must be a dreamy world far up in the sky, right? تبدو السماء في غاية الجمال، أليس كذلك؟ Got any appetizing dessert recipes? Teach me. هل حصلت على أي وصفات حلوى شهية؟ علمني. Cinnamon roll and hot cocoa. The best flavor combo of all time. لفائف القرفة والكاكاو الساخن أفضل مزيج على الإطلاق. Greenery and flowers below, sky and clouds above. العشب والزهور في الأسفل، السماء والغيوم في الأعلى. This way, my little friend. تعال هنا يا صديقي الصغير. We can make the joy sweeter. سينامون يحضر البهجة أينما يذهب. Did you see anyone in need of help? هل رأيت أي شخص بحاجة للمساعدة؟ Helping others is the secret sauce to happiness. مساعدة الآخرين هي الوصفة السرية للسعادة. Not to brag, but I made a new adorable friend. لا أقصد التفاخر، لكنني صنعت صديقا جديدا رائعا. There's a fluffy cloud flying around me. هناك سحابة منفوشة تحلق حولي.
can't wait to visit your cafe and meet all the lovely puppies. لا يمكنني الانتظار لزيارة مقهى سينامون والتعرف على كل الجراء الجميلة. Mocha and chiffon cake. Which one do you prefer? الموكا أم كعكة الفراولة؟ أيهما تفضل؟ Phew. We can take a nap after winning the game. أخيراً يمكننا أخذ قيلولة بعد الفوز بالمباراة. You remind me of a friend. It has a curly tail too. أنت تذكرني بصديق له ذيل مجعد أيضاً. It's not about where you go, but who's by your side. لا يتعلق الأمر بالمكان الذي تذهب إليه، ولكن من برفقتك. Wanderlust leads me to explore. حب السفر يقودني إلى الاستكشاف. Let's create some miracles. دعونا نصنع بعض المعجزات. Each bud dreams to bloom. كل برع يحلم بالازدهار. Don't fear. Florin's support is always on time. لا تخف، فلورين هنا لمساعدتك. Poised for exploring, both of us. لنستعد للاستكشاف معا. Wanna join us? أتريد الانضمام إلينا؟ Sweetness spreading. نشر الحلوى. Bloom. ازدهار. Taking a nap. أشعر بالنعاس. Introducing my buddy, that's Maru. أقدم لكم صديقي الرائع بادز مارو. I won't stop till I win. Same for my buddy here. لن أتوقف حتى أفوز. رفيقي الصغير يتفق معي. This game is just like a walk in the park. هذه المباراة سهلة للغاية. Nice haircut, Bats. The spiky is mine. قصة شعر جميلة يا بادز. تشبهني كثيرا. Bats will hate me for this, but he looks cute. سيكرهني بادز بسبب هذا، لكن يبدو لطيفا. You know, Pochi can be a real help here. أعتقد أن بوتشي ستكون ذات نفع كبير هنا. Gotta get some sushi after this. Fancy sushi. سأحصل على بعض السوشي بعد المباراة من النوع الفاخر. Very few animals can walk on two legs. Glad I know two of them. القليل من الحيوانات يمكنها المشي على قدمين. سعيد لأنني أعرف اثنين منهم. Sometimes I wonder, what's it like to have a big family? أحيانا أتساءل، ما شعور أن يكون لديك أسرة كبيرة؟ Hey, Bats, do you like it here? مرحبا ديكستر، أعني بادز. هل يعجبك هذا المكان؟ 23 and still a fan of Kitty? I see no problem here. 23 عاما وما زلت من محبي كيتي. لا أرى أي مشكلة. If someday you get in any trouble, just give me a shout. إذا واجهتك مشكلة في يوم من الأيام فقط نادي باسمي. Did you tell your mom you're safe with me? هل أخبرت والدتك أنك بأمان معي؟ See you later, alligator. أراك لاحقا يا صديقي. Should I go by Cross Circle Claude? Nah, never mind. أتريد لعب حجر ورق مقص؟ لا، انسى الأمر. Here we go, fam. هيا بنا. Hey there, looking good. مرحبا صديقي، تبدو جيدا. Nailed it. أحسنت القول. Say cheese. ابتسم للكاميرا. Radical. ليس بعد. Let's go out and play. دعنا نخرج ونلعب. I will not let parents stay here alone. لن أترك بيرين هنا بمفرده. Purin has the greatest owners, and I have the greatest master. أنا وبيرين أفضل الأصدقاء.
making the magic happen on the tip of my paintbrush. يمكنني استخدام السحر بمجرد التلويح بفرشاة الرسم خاصتي. A cup of milk and a pudding are enough to cheer anybody up. كوب من الحليب والحلوى يكفيان لإسعاد أي شخص. This place is as beautiful as the pictures I drew. هذا المكان جميل مثل الصور التي رسمتها. What should I draw today? Purin or a pudding? ماذا علي أن أرسم اليوم؟ بيرين أم الحلوى؟ Artists like me can get inspiration from puddings. Can I have one now? يمكن للفنانين مثل الحصول على الإلهام من الحلوى. هل يمكنني الحصول على واحدة الآن؟ Adding a pearl earring to Purin's portrait is just super cute. إضافة اللؤلؤ إلى لوحة بيرين جعلها جميلة جدا. Life is a big canvas, and friends are the colorful paint. الحياة عبارة عن لوحة كبيرة، والأصدقاء هم ألوانها. Practice makes perfect Purin portraits. كلما رسمت أكثر، أصبحت لوحاتي أفضل. Everyone is an artist. I can paint. You can appreciate it. الجميع فنان. يمكنني الرسم. يمكنك الرسم. ثق بنفسك. Never tired of eating. Oh, drawing puddings. لا أمل من الأكل. أعني رسم الحلوى. The thinker has a sculpture. The napper has a portrait. Art is everywhere. البعض يفضل التماثيل. البعض يفضل اللوح. الفن في كل مكان. How do you like my collector's edition shoes? هل تحب أحذيتي؟ Let's get the paint party started. لنبدأ حفلة الرسم. Purin wants a bigger portrait. Where can I get bigger brushes? بيرين يريد لوحة أكبر. أين يمكنني الحصول على فرش أكبر؟ I need more models for practice. أبحث عن أمور جديدة لرسمها. Wake up, Purin. We've got work to do. استيقظ يا بيرين. لدينا عمل لنفعله. The first step to becoming an artist is wear a beret. الخطوة الأولى لتصبح فنان هي ارتداء قبعة. That was a good nap. تلك كانت قيلولة جيدة. Just when you think about drawing your friend a portrait. سوف أرسم لوحة تضم كل أصدقائي. Inspiration bursts. الإلهام. Paint blast. Ha ha. انفجار الطلاء. ها ها ها. Just celebrating nap kiss. غفوة قصيرة. Nap time. وقت القيلولة.